Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. June thla ni 11, 2000 kum 25, cacawn nithum ni ca i kan rel hngami Baibal Lamkaltu a ngan 11 a hme 21 in 26, a ngan 13 a hme 1 in 3 tiang. Bawipa ṭhawnnak kha an sinah a um i mi tampi nih an zumh i Bawipa leiah khan an i mer. Cu thawng cu Jerusalem khua i a ummi Khrihfabu sinah a hung phan i cucaah Barnabas cu Antiok khua ah khan an hei thlah. A va phak i zeitluk in dah Pathian nih annih kha thluachuahnak a pek hna ti kha a hmuh tikah a lung aa lawm i annih cu an dihlak tein Bawipa cu an lungthin a dihumnak in i tlaih awk le a sinah zumh awk tlak tein um awk kha a forh hna. Barnabas cu miṭha a si, Thiang Thlarau le zumhnak in a khatmi a si. Cun mi tampi nih Bawipa cu an zumh. Cun Barnabas cu Tarsas khua ah khan a va kal i Saul kha a va kawl. A hmuh tikah Antiok khua ah khan a ratpi i kum khat chung kha Khrihfabu chungmi hna he khan an i pum i mi tampi kha an cawnpiak hna. Antiok khua ah hin pei Jesuh zultu hna kha Khrihfa tiah an rak ti hmasa bik hna cu. Barnabas le Saul an thlah hna. Antiok khua Khrihfabu chungah khan profet hna le cawnpiaktu saya hna tlawmpal an um. Cu hna cu Barnabas, Simeon, Simeon cu pa nak ti zongah an ti, Sairin mi Lusias, Mangkibawi Herod khukṭhi, Manaen le Saul kha an si. Annih nih Bawipa kha an biak i rawl an ulh lioah khan Thiang Thlarau nih a thawh hna i, Barnabas le Saul hi ka thiahmi hna rian kha an ṭuan nakhnga a dang tein ka chiahpiak hna u, tiah a ti. Rawl an ulh i thla an cam dih in an cungah an kut an chuan i an thlah hna. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan panga a hme 17 in 19. Phungbia kong cawnpiaknak Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra. Mah hihi philh hlah u: Van le vawlei nan hmuh chung paohpaoh cu phungbia hi a deh pakhat te hmanh siseh, a rin pakhat te hmanh siseh a rawk lai lo. Zeizong vialte hi a donghnak an phak hlanah cun an rawk lai lo. Cucaah cun ahohmanh nih nawlbia lak i a hme bik te hmanh kha zul loin a um i midang zong kha cu bantukin a cawnpiak hna ahcun, cu pa cu vancung pennak chungah a hme bik a si lai. Cun nawlbia kha a zul i midang zong kha cu bantukin zulh awk tiah a cawnpiakmi hna cu vancung pennak ah mingan a si lai. Bawipa thawngṭha bia a si. June thla ni 11, Saint Barnabas lamkaltu, kum zabu pakhatnak, Levi chungphun a simi mithiang Mark i chungkhat a nau a simi mithiang Barnabas cu Cyprus ah a chuak. Lamkaltu hna nih cun amah a min hram Joseph timi kha Barnabas ah an thlenpiak. A sullam cu thazaang petu tinak a si. Lamkaltu a ngan pali a hme 37. Mithiang pawl a ziaza aa remh hnu kum thum a rauh hnu ah amah cu Jerusalem khua ah a rat tikah Barnabas nih a bawmh i lamkaltu hna sinah a kalpi. Lamkaltu a ngan pakua a hme 27. Caan tlawmpal a rauh hnu ah Antiok khua i a ummi Khrihfa hna kha cohlan dingah Paul le Barnabas kha an thlah hna. Mah Antiok khua ah cun pei Jesuh zultu hna kha Khrihfa tiah an rak ti hmasa bik hna cu lamkaltu a ngan 11 a hme 26. Kum khat a rauh hnu ah Paul le Barnabas hna cu Judea peng i a ummi misifak hna caah thilri tlawmpal kha a rak i kenmi Marka min an pekmi Johan kha Jerusalem ah an rak i ratpi. Lamkaltu a ngan 12 a hme 25. Thiang Thlarau Pathian i thlahnak thawngin annih cu hmasa bik mission rianṭuan hram an i thawk. Lamkaltu a ngan 13 a hme pahnih. A hnu ahcun Johan Mark cu hmakhatte ah a lung aa thleng i Jerusalem ah a kir ṭhan. Cyprus le Asia Minor ah phung an chim khawh in lamkaltu pahnih hna cu Khrihfa si a duhmi zumlotu hna Judah mi upadi nunphung hna kha zulh awkah a herh maw herh lo ti kha i ceih awk caah Jerusalem meeting ah an auh ve hna. A voihnihnak mission rianṭuan ding an i thawh hlan zanlei ah Barnabas le Paul cu an i si. Zeiruangah kan ti ahcun Barnabas nih Johan Marka kha auh ve a duh. Asinain Paul nih hmasa ah a kan tliktak tiah auh a duh lo. An lung aa khah lonak cu a fak tuk caah anmah pahnih cu an i ṭhen. Barnabas le Marka hna cu Cyprus tikulh lei ah lawng in an kal i Paul le Silas cu Siria le Silisia ram ah an kal. Lamkaltu a ngan 15 a hme 38. Atu caan ahcun eidin kong he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Thingthei ei caan. A tlangpi in thingthei hi zingka thawhka te din ti thiang din hnu ah ei ah a ṭha. Thaithawh ei hlan suimilam pakhat aa duh hrawng i ei piak zong a ṭha. Rawl na ei hlan ah thingthei na ei khawh lo hmanh ah rawl na ei dih hnu suimilam pahnih a rauh hnu i na ei piak zong ah a ṭha. Rawl ei khim le cangka ei piak nakin caan a rauh deuh hnu i ei piak ah a ṭha deuh. Nifatin kan eimi cite. Kan lu kan i ṭawl tikah cite tlawmte kan telh chih ahcun kan sam a pong dingmi kha tampi a kham khawh. A cin a dammi meilah meiṭek kha cite cungah na chiah ahcun minit cheu chungah a ro colh lai. Pangpar kan chiahnak pangpar dur pan-u chungah cite tlawmte kan paih ahcun sau deuh a nguh. Cite he nam kan tat ahcun namte a har deuh ngaingai. Khiangthawng kha cite he kan suk ahcun hmaifa pawl a ṭhawl khawh dih. Palang, hrai, kheng ti bantuk a tharte kan cawkmi pawl kha cite hang chungah kan ciah ahcun a kuai a har deuh. Kan kut, kan ke a kak a kuaimi ti bantuk a um tikah cite he i ṭawl, cite kha i thuh ahcun a kakmi pawl a dam ṭhan i a hlan bantuk tein a dam ṭhan kho. Kawl hanghang, taleti theihang le berry hangthur. Kan din bal tuk lomi Kawl hang khayan shin ti hang i mi vialte nih kan herhmi Laikhu peng dat nih cancer zawtnak a kham khawh tiah hlathlaitu thiamsang hna nih an chim. Cun pomegranate timi taleti theihang zong nikhat ah hrai khat lengmang dinpiak khawh ahcun cancer zawtnak a zorter khawh ve ṭhiamṭhiam. Cu pinah thluak zong a ṭhatter fawn i cinken khawhnak thluak thazaang a der cangmi kum upa hna caah a ṭha khunmi a si. Cun cranberry timi berry hangthur theihang dinpiak khawh ahcun vitamin C dat aa tel caah zawtnak phunphun kham khawhnak thazaang a ṭhawnter. Cun zunlam zong a thianter fawn. Pankawpi. Pankawpi cu kio khawh chuan khawhmi le a hring zong in ṭam khawhmi a si. Na thikal a ṭhatter pinah a thianter lai. Hnit kha he aa pehtlaimi asiloah acid ṭhalo zawtnak zong a kham khawh fawn. Cun ei sual din sual zong a kham khawh rih fawn. Pankawpi ahhin glucose dat phunthum aa tel caah cawlcangh tikah siseh, ka thawtnak ah siseh, pum chung a thurhnawmmi siseh a thianter. Vitamin D dat aa tel i pum ṭhawnnak a ṭhat pinah zawtnak tampi a kham khawh. Pum he aa tlak lomi na ei zongah pankawpi na ei chih ahcun ṭih ding a um lo tiah hlathlaitu thiamsang hna nih an chim. Reite a ṭhat ning. Reite ahhin vitamin C dat aa tel caah kan pum chungah a thianghlim lomi a thianter pinah zawtnak rungrul dangdang a kham khawh. Cun dat a ṭha lomi asiloah ei sual din sual pawl ca zongah a ṭha. Cun rungrul thahnak sii aa tel chih caah hma zong fawi tein a damter khawh. Hrawmfah dangphin zong a damter khawh pinah luakluak ti bantuk zongah a ṭha fawn. Cun zunlam a thianter fawn. Nifatin hrai-tan na dinpiak khawh ahcun thau tuk le pawthau a zorter khawh fawn. Caan hmaan tein na dinpiak khawh ahcun na chungril a thianter lai i na hmai ah tlawm tein naa thuh ahcun nilin ruangah a chuakmi laat zong a zorter khawh. Na lu naa ṭawl hlanah reitehang tlawmpal i thuh law i ṭawl hmanh, thiang hirhiar in na sam a um fawn lai. Khachuan denmi. Khachuan den i hmai ah i benh a ṭhatnak cu taksa a milter, a ngoter. Nilin ruangah hmailat zong a kham. Ngakchia tein kum upa lawh ti bantuk hmai le muisam a tlauter khawh. A rocar ngaimi titvun kha a hninhnoter fawn. A si khawh ahcun khachuan denmi darkeu thum, khuaihliti darkeu thum he cawh in i thuh khawh ahcun a ṭha chinchin. Zan na ih lai ah i thuh law zingka ah tilum tlawmte he i ṭawl, i phiah. Thlakhat na tuah khawh ahcun a ṭhatnak na hngalh colh ko lai. Voikhat cu nihin bantuk Pentecost ni ah hin RC pa sakap thiam tukmi RC pa pum huam lomi RC pa pum huam lo RC kan tam tuk cu pum huam lo RC pa rambai Pentecost ni theng ah thaizing Pentecost ni ti thei ko Thiang Thlarau bu ni ti thei ko ram a vai a ram a vai i vanchia cel ngel ah chiandeih he ni tong Chiandeih he an i tong le an i ton ka ca ai lawm tuk. Chiandeih ka kah ahcun ka min thang. Chiandeih ka kah ahcun ka min thang ti le a meithal cu ai lak le ai ngiat ai ngiat le a kah le phak ti le aw kual chuak lo. Chiandeih nih a theih ti le chiandeih nih a vun tlik hnawh. Chiandeih cu vun tli thluahmah a cang. A tuah thei ti lo ti le pale pale thiang thlarau nih a meithal dah hlan le pale pale thiang thlarau nih Bawipa na thiang thlarau chiandeih cungah rak tumter law lungthlennak rak neihter ti kha a cam. Chiandeih cu a tlik cuahmah lio ahcun ceunak he vun kah le dir. A dir ta le van cacau le ceunak a zoh le chiandeih cu a bawk le a kut te bak khin ai ti ve le Bawipa na ka pekmi tirawl caah kai lawm ti. Sakap thiam pa nih cun zeiti ai tinhnak ahcun a nunnak thlenter seh law rak ka seh hlah seh ti. Chiandeih cu sahrang ti mu a tli ti seh ai timi a dir i a kut te ai khih i zeiti na ka pekmi tirawl caah kai lawm ti kha zan ta ai ti seh ti. Hin Thiang Thlarau ni ah Baibal ca kan zoh si ahcun biakam hlun le biakam thar cu zei si connected connection a nei peng pehtlaihnak um lengmang. Biakam hlun le biakam thar pehtlaihnak um lengmang. I biakam hlun zeitindah pehtlaihnak um ti ahcun Israel mi hna cu Egypt ah zei an thah? Tuu an thah kha. Tuu an thah i Exodus a ngan 24 a hme 15 in 17 kan zoh si ahcun tuu an thah i Israel in an rak chuak. Tuufa kum zeizah kum thum tang salai timi tuufa thah in Egypt in an rak chuak i an rak chuah hnu ni 50 ah Pathian an sinah zeitindah tum tiah cun mei le minmei in a miphun hna sinah an rak tum. Mah cu tuu an thah hnu ah a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Bawipa Jesuh, Lamb of God, Pathian tuufa a simi Bawipa Jesuh Calvary tlang ah thah a si hnu a ni 50 nak ah vancung in Thiang Thlarau mei in zultu hna le zumtu hna sinah Bawi mei le zumtu hna sinah a rak ṭum. Kha pehtlaihnak a nei ti cu biakam hlun vialte biakam hlun i ummi le biakam thar i New Testament, Old Testament le New Testament kha ai peh lengmang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Israel mi thongthum hna nih sui in an tuahmi caw an biak ruangah minung thongthum zei si thah an si. Minung thong thongthum thah an si i ahote nih dah mah te ah sian paing cu an neih? Nawl an nei si ahcun Moses Israel mi hna miphun phun 12 hna nih mah nawl kha an neih. Mah cu kan thar ahcun teh zeitindah ai law ning na si hoi ti ahcun lamkaltu a ngan pahnih a hme pakhat in pali zoh ah khan Thiang Thlarau cu mei bantuk in ra i a tlung i Peter le zultu 12 hna cungah a rak ṭum tikah Peter chan ah minung 3000 Biakam Hlun ahcun 3000 kha an thi i Biakam Thar ahcun Peter chan ah 3000 cu converted zumtu ah an i cang, nunnak thar an hmu. Biakam Hlun le Biakam Thar ai peh dan. Mah cun Solomon chan lio ah biakinn pekchanhnak an nei i cu lio ah cun tlangbawi hna Second Chronicle a ngan panga 11 ah tlangbawi hna 120 an um i cu lio ah cun Pathian nih covenant premium tataro an rak put tikah vancung in mei a rak ṭum i a tla i pekchanhnak raithawinak kha mei nih a ei. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun nihin Pentecost ni ah zultu 120 hna Acts of Apostle a ngan pakhat 15 lamkaltu a ngan pakhat a hme 15 ah zultu zeizah 120 hna sin 20 hna cu kan um inncung ah Thiang Thlarau tumnak Judah mi nih rak kan thei hna seh ti a thli thut in thla a cammi hna cu zeidah an si? 120 an si. A cung i an lakah a ummi cu ahodah a si? Solomon biakinn lio ah cun zeidah a um? Covenant, premium tadaro, biakamnak thingkuang a um. Le atu Damascus ah hin teh, atu Pentecost ni ah hin teh ahodah a um tiah cun Bawi Jesuh a nu a um. Biakamnak thingkuang a thar Bawi Jesuh nu a um. Anmah karlak mah hnu cun vancung in zeidah tum? Mei rak tum, Thiang Thlarau mei a rak tum ṭhan. Nihin Pentecost ni hi Biakam Hlun le Biakam Thar ai peh ning matakhan a vun si. Cu ahcun Thiang Thlarau ti cang ahcun hihin gospel hi rel lo khawh si lo, chim lo khawh si lo, a zici tuk. Macun minung kan zia hi kan theih lengmang mi khi zumh deuh a si. Hi ma cu zei kong dah a si tiah cun sual thlahnak kong, hi sual thlahnak kong chim ka duh ngai. Zeicahtiah ကျွန်တော်တို့အတိုင်းဝိုင်းထဲမှာkan pawngkam ah ဘာတွေပြောလို့ရှိရဲအာဘတ်ဖြည့်ခြင်းမလိုပါဘူးလူနဲ့လူကြားအာဘတ်မဖြည့်ရဘူးဒီမိအာဘောkan theih lengmang. Pathian he taiyai connected kan si. Pathian he taiyai kan i pehtlaih caah Siangbawi sinah sual thlah ha lo, minung sinah sual thlah ha lo, a herh lo tuk a timi pawngkam ka pawngkam ah kan um caah hika biakinn chungah a ummi hmanh ah cheuhra ah cheukhat cu mah zumhnak mah khuaruahnak a neimi nan um. Nihin kan relmi gospel kan rel hrim hau. Zei ruangah sual thlahnak siangbawi sinah sual thlah a herh timi Johan a ngan pakul a hme 21 Jesuh nih a thawh ṭhan hna i nan sinah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantuk in kei zong nih kan thlah ve hna. Aho nih thlah? A pa cu aho si? Pa Pathian nih aho thlah? Fapa Jesuh a thlah. Bantuk in ti cu ke to mu. Bantuk in kei zong nih kan thlah ve hna. Ahodah thlah hna? Zultu pawl kha a thlah hna. Zultu cu aho si? Bishop! Bishop pawl khi zultu an si cu. zultu in ordination i pek in pek cu kan father hi siangbawi kan cannak tling maw? A tling lo cu bishop kan si lawng ah dawh zultu taktak cu kan tlinnak si cu. Mah ruangah Tatana i bishop pa he a siangbawi cannak siangbawi te nih kan i hrawmmi si. Bishop pa loin kanmah tein zeihmanh ai tuah kho lo. Zei ruangah Tatana pa bishop he siangbawi cannak ah kan i hrawmpi ve mi si. Kha mah hnu cun kan vun pe rih lai. Cu hnu ah a thawh a chuah hnawh hna i Thiang Thlarau kha hmu ko u. Zeidah pek? Thiang Thlarau pek mu. Thiang Thlarau cu aho si? Pathian. Thiang Thlarau cu Pathian si. Aho nih pek? Jesuh nih Thiang Thlarau a pek hna. Pathian a pek hna. Mi kha an sualnak nan ngaihthiam hna ahcun an sualnak nan ngaihthiam hna ahcun ngaihthiam an si ko. Ngaihthiam an si ko. Nan ngaihthiam hna lo ahcun nan ngaihthiam hna lo ahcun ngaihthiam lo an si ko. Ngaihthiam lo an si ko. Ka hin Bawi Jesuh nih zeiti zultu kha kha Thiang Thlarau kan pek hna. Va kal u law Bawi Jesuh he tei nan sualnak cu vai phuang ko u. An sualnak kha keimah he tei rak ka sual ko hna seh a ti ma? Sualnak hna kha cu sual thla hau la cu. Va kal u law nan thawngtha bia nan va chimnak paoh ah khan va kal u law Vei an zummi paoh hna kha Bawi Jesuh he sualnak kong he khan nan pehtlaih khan cun Bawipa rak ngaithiam tiah cun ngaihthiam nan si ko la cu. Kha Thiang Thlarau kan pek hna hu tama a ti lo pi zei ti an sualnak nan ngaihthiam hna cun ngaihthiam an si lai ngaihthiam lo ahcun ngaihthiam lo an si lai mah cu zei ti hna ana keimah ka pa nih a ka thlah bantuk nan nih zong kan thlah ve hna a ti cu. Kha John Johan a ngan pathum a hme 16 kha kan vun rel ṭhan rih lai. Johan a ngan pathum a hme 16 ah zeiti tiah cun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an rawk lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Amah a zummi paoh cu zumh timi hnuah zeidah ai tel ti cun zumhnak le zumhnak cungah tuahnak. Zumh taktak a si ahcun na zumh taktak lawngah a bia kha ngaih si. A bia na ngaihnak ding zei na tuah herh? Kha tunai ti cang kha sual thlahnak kong chim kha. Na sual thlah. Minung nge nung lo he te hlah. Bawi Jesuh nih zeiti nan ngaihthiam ahcun ngaihthiam a si lai ti. Mah ruangah khan dawkaw James a ngan panga a hme 14 16 ah nan sinah mizaw um ahcun elders of the church a ti. Bu ah upa a ti cu anmah chan i bu ah upa cu ho ti pawl dah an si? Zultu hna, siangbawi, tlangbawi tete hna si cu. Anmah kha au u law cutin tluk hna seh. Macun zei an tuah lai ti? Mah cuti thuhnak nih damnak pek lawng si loin sual ngaihthiam si lai. Pakhat le pakhat sual i phuang u, confess, aa pap ba ti cu. Sual i thlah u ti cu. Atu kan pawngkam nih chim bantukin Pathian he pei san mi um ko cang ahcun zultu hna nih James nih mah bia chim a hau la maw? Pathian sinah ka ngaithiam ma tila a nih ko cu a tila lo ma? A ti maw? Ti nai sai hlah. Sual nan sual i thlah u ti cu. Mithiang Jeim bak si nih. Mithiang Jeim cu ho si? Zultu 12 ah pakhat ai tel ve mi si cu. Mah ruangah sual thlahnak i kan rat i sual kan thlahmi ho sin kan thlahmi si? Pathian sin kan thlahmi si cu. Pathian nih Bawi Jesuh nih a pa sin ana a hmuhmi kha aho sinah pek ṭhan si? Zultu tlangbawi hna sinah pek ṭhan si cu. I mah kong he pehtlai khan Hebrew a ngan 13 a hme 17 ah an hruaitu hna kha an nawl ngai hna u law an tangah i dor u. Zeicahtiah nanmah kong chim te lai ding bantukin nan thlarau nunnak an kilvengtu hna an si. Thlarau nunnak kilvengtu, for your soul, thlarau ca kilvengtu. Hika siangbawi te hna nih a veimi cu zei si? Thlarau kilvengtu an si caah kha born again he ai peh hoi cang. Sual thlahnak le zeidah ai peh hoi? Born again he ai peh cang. Catholic nih born again a chim lo. Zei ruangah? Sual neih thah paoh ah Thiang Thlarau pek na si. Thiang Thlarau laksawng pek ṭhan na si caah maka born again si. Born again ti cu zei si? Nun thian ṭhannak si cu Pathian he i neih neihnem ṭhannak si cu sualnak thian dih i Pathian he pumkhat sinak si cu. Mah ruangah Catholic ah zeitindah kan born again na si ṭhan? A voi khatnak born again na si cu tipil innak kan pek tikah Adam le Evi sualnak kan i hrawmmi thianter kan si caah born again a voi khatnak. Sual thlahnak a neih deuhmi paoh cu born again deuh an si hna. Sual thlahnak neih a duh lomi kan si sual ahcun kan born again rih lo. Na born again rih lo. Theithiam ma? I sacrament pasarih ah hin a har bikmi zei si ti ahcun sual thlahnak a si. Zei ruangah sual thlahnak cu na sualnak, na ṭhatlonak vialte minung hmai siseh Pathian hmai i na chiatnak vialte phuan ding a si caah sual thlahnak hi minung hi tukforhnak in minung tisa sinak in nautat si cu ahohmanh kan duh lo cu ruamkaimi kan si dih ruangah sual thlahnak a har tuk. Mah sual thlahnak i lungthiang tein sual kan i thlahmi kan sualnak vialte phuan i Pathian sinah ka ngaithiam kan timi khi born again taktak bak. Sual thlah hlanah sualnak biatak tein a ṭha tein i ruah i mah cu Pathian nih zultu hna sinin tuah u ti u timi Thiang Thlarau thazaang laksawng thluachuah hmuhnak a si ko caah sual thlahnak hi neih khawh i zuam hna usih. Hin Thiang Thlarau hruainak kan hmuh khawhnak ding caah Thiang Thlarau hruainak in a nung khomi kan sinak a ding caah sualnak kan tei hau. Mah sualnak kan tei khawhnak a ding ca zongah cun Pathian sinah thla cam lengmang hna usih. Thiang Thlarau hal lengmang hna usih. Ka ti si ahcun sual thlahnak in Bawipa thisa ai tlak bu in Bawipa thisa a ei khomi kan si lai. Kan nunnak thlarau ah thazaang a ṭhawng chinmi kan si lai i kan nunnak in Khrihfa kan sinak a langhter khotu kan si lai. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.